Hommikust. Kuidas sul seal magada oli? Päris hea oli. Varustus oli hea ja... Putukad liiga ei teinud? Ei. Et kus me siis oleme praegu? Me sellises kohas nagu Piusa ja Ürgorg siin Lõuna-Eestis. Ja noh, on selline kihvt koht, kus näiteks meist nii-öelda linnulennult umbes 500-600 meetri kaugusel jääb siis Eesti kõige suurem liivakivipalja, suur härmamüür, mis on 110 meetrit pikk ja 42 kõrge. Et pärast kindlasti me vaatame selle üle ka, et omamoodi selline kihvt looduslik vaatamisväärtus. Ja noh, vanasti oli see Piusa org nagu ükkane suur võimast lai, et see jõgi, aga selle viimast jääaega, aga noh, nüüd on siis nii kitsas kiirevooluni triip järgi jäänud ainult sellest, et aga mõnus ilus koht on ikkagi. Mis sa teed siin? Mul on tegelikult pooleli selline projekt, mille nimi on siis Aasta looduses, kus ma siis selle aasta alguses kolisin nagu täiskohaga metsa elama ja selle eesmärk on siis lihvida nii-öelda enda oskuse, kuidas loodust toime tulla. Ma nii-öelda selles valdkonnas ka olen koolitaja, et koolitaja peab ise olema tasemel. Ja teine eesmärk, mis on see, et kõik, kellel selle teema vastu võiks huvi olla, saaksid nii-öelda minu kogemuse ja oskuste põhjal oma teadmisele täiendada. Et ise õppida ja õpitud teistele edasi anda. Siin aru, et sa oled siis kogu see aasta tegelikult elanud metsas. Põhimõtteliselt võib nii öelda küll, et see suhe on, noh, ütleme, mis aeg, mis ma metsas vedan ja nii-öelda linnas on, noh, vastupidine nüüd, ütleme, tavainimese omal, et kes 5 päeva nädalas esmaspäevas reedene käib tööl ja siis nädalavahetuse kas läheb maakoju või suvilasse kuhugi või kuhu iganes puhkama, aga minul on siis niimoodi, et tavaliselt 5 päeva ma olen umbes kuskil looduses, miljööväärtuslikus keskkonnas. Ja siis ütleme nädala sees paaril päeval üritan kuskil linnas nii-öelda oma asjad korda ajada, et kui on vaja seal tehnikakusid laadida ja mis iganes varusid täiendada ja inimestega kohtida, et need asjad ma pean suutma selleks ja 2 päevaga ära teha, aga üritan selle rütmi hoida niimoodi, et üle kahe ööbimise nädalas linnas ei tuleks, et tavaliselt isegi saab ütleme ühega hakkama.